Pemirsa, seorang kakek di Jember menganiaya tetangganya sendiri hingga tewas Jumat sore. Korban dibacok menggunakan celurit bagian leher dan tangan hingga luka parah. Belum jelas motif pelaku membunuh korban. Namun menurut kesaksian istri korban, pelaku nekat membunuh korban lantaran mendengar korban batuk. Akibat perbuatannya, pelaku diamankan dan diperiksa secara intensif untuk mengetahui motif pembunuhan. Inilah video amatir yang direkam warga setelah pelaku Hasan, berusia 70 tahun warga Dusun Damsaula, Desa Tegalrejo, Kecamatan Mayang, Jember, usai membunuh Misran, yang tak lain adalah tetangganya sendiri Jumat sore. Dengan santainya pelaku yang masih berlumuran darah meninggalkan korban pulang ke rumahnya yang hanya berjarak 10 meter dari rumah korban. Korban Misran 50 tahun ditemukan tergeletak dengan bersimbah darah di sebuah jurang sampah yang ada di samping rumahnya oleh istrinya dengan luka cukup parah di bagian leher dan tangan. Korban langsung dibawa ke rumah sakit, namun nyawa korban tidak bisa tertolong dan tewas saat perjalanan. Peristiwa pembunuhan ini langsung menggemparkan warga desa setempat dan polisi langsung mengamankan pelaku beserta barang bukti untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Peristiwa pembunuhan ini bermula saat korban yang saat itu sedang ngobrol dengan tetangga lainnya tanpa sengaja batuk di samping rumah pelaku. Tak lama kemudian pelaku langsung mendatangi korban dengan membawa celurit dan langsung menyerang korban dengan membabi buta. Setengah 3 mungkin Pak, itu bertamu ini di sini. Bertamu yang di Nare, bertamu yang ya bertiga sama Pak Karno, ya Pak Misran, ya sama saya ya. Pas habis itu Dok, Pak Karno itu mau pulang, terus batuk, dia batuk. Nah, keluar ini yang pelaku ini keluar, itu cuma negur Pak Karno itu. Tidak ada apa-apa, langsung pulang Pak Karno itu ya. Pak Karno langsung pulang, habis itu pas yang pelaku itu langsung bawa Arit ke sini, langsung salaman sama korban ya, langsung salaman. Habis salaman itu langsung dibacok lehernya. Kenapa ada masalah apa? Tidak ada masalah apa, cuma soal batuk. Temannya yang batuk, bukan suami saya. Sementara itu, polisi yang datang ke lokasi pembunuhan langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dan mengumpulkan barang bukti. Masih dilakukan pemeriksaan karena sampai saat ini kami mengamankan wilayah dulu. Karena itu tetangga mengamankan wilayah, jangan sampai adanya timbal balik antaranya keluarga yang satu dengan keluarga yang keluarga korban ke keluarga tersangka. Jadi belum bisa kami menjelaskan secara detail adanya kejadian tersebut. Belum diketahui pasti motif pelaku tega membunuh tetangganya sendiri. Polisi hingga kini masih memeriksa pelaku secara intensif di Mapolsek Mayang. Suyono Asafik, FTV Jember, melaporkan.